Do-an auto driver atum aphan ta neke choningri pen pachinilo. Tangte hala si aphan chot latum ke matro la just non la bela te bang jui pon mati di. Latum ke BJP chepa-ok konte latum ke la APHLC te dothip po latum ke. Ini arnisi aphan chot, arnisi ta ave la. Non ne, jeneba 12 hours mati di, 6 hours aphan chot latum ke. La-an lo. La ta lo, ako isi abang ke di ongdung atum ke di jangthu chuthai pan ave ko. Apo jangthu chuthai long imune pu aphan si ongdung do kedun chot. Jangthu thaidetlo te neke chevang juipo pu atum saide ongdung atum ke. Lasi lake ning bi nangne, ongdung auto atum dun tahai. Seme ongdung do ke jangthu aphan chot. Jangthu long imune pu aphan, lapen alangtum chematha tang hailo, do-an Diphu angkang auto do-an itum along si nang join un-etlo pu chematha tahai lake, hala kejapon kilipon atum si lake CM sir aphan kapachobei dam ason si mandetlo. Lasi kadokave auto ma ke netum kedun-et lapu kali. Lasi labang ke clear la, li alam si neli nanglitum aphan than pachinilo. Pini hadak kedun ke, nangli pu tangtung abang ke, pini hadak kedun auto driver atum abang ke, o jangthu pen an chudun aphan chot. Oi. Aning kehang binong male BJP kejoin nang kali. Kali, aning kehang binong pen kali, mane jangthu longpo, lapen kechojun pini arnisi abang alangtum matha jokplotpo laso aphan si alangtum kedun chot lata fully kejoin dun kali, alangtum methang masi nangkethan dak lo netum kedunpo. O, jangthu chethaidunpo chevang juiji pu atum saide, ongdung atum ke. O, hobo pare sob amat kali seme inut banghini abang ke fully kejoin dun aphan aning kehang atum do tahai. O, sitame sob amat ke kali ongdung atum ke la jangthu pen an chodun longpo laso aphan si kedun chot. Lasi netum abang ke kedundedet atum abang ke halabangso kamatha kangdei abang ke netum ke ok oi than poisa pharo pho aphan abang ke netum ke BJP abang ke join thekthedetji. Labang clearly alam lo. Tangte pini hadak BJP along mate la auto rally, mass joining program kedun auto atum aphai si ke-ong ma, mana kedunde atum si aphai ong. Kedunde atum si ke-ong lang. Athe kedunde atum kopison si ong lang pu tangte dak auto dopik, laso angbong pen ta ongdung atum ke school time, school chingthun nundam laplo. Lapen laso angbong seme di kaprek kaprek do karjulongle atum ta dopik lang Diphu ke, la kedun nampar kedunde atum si ekdom ke-ong lang. Lalo.